Allez, dépêche-toi, Mado. Putain, on est pressé. Allez. Ah, tiens, fais la bête. Ah, c'est Noël. Où est-ce que t'as eu ça? Je te demande où tu l'as eu, ta tire. C'est son père, il nous la prête pour la roder. Hé, le mec, j'ai une idée. Ouais, bah garde-la, t'as l'ampe. Le dernier coup que tu nous as branché, on s'est retrouvé chez les flics. Dis toujours. Ça serait d'aller voir la mer. Ah ouais, pourquoi pas. J'ai pas mon bikini. Ça fait rien, tu boiras la tasse quand même. Ah ouais, t'es d'accord, Madid, on va aller voir la mer. Ta gueule. Oh, bah vu que tu voulais voir ton père, on pouvait pas savoir, hein. Pousse ta soupape et demain, on va se draguer les bourgeoises à Deauville. Les vieilles, pleines de kéfri. Et 50-50. Tu peux pas, toi. Because. Les blacks, elles les aiment pour baiser les bourgeoises, pas pour sortir. Avec Majid, on va se faire notre festival à Cannes cet été, hein. Tu te fous à la terrasse d'un café, chic, là où qu'elles viennent boire leur thé. Dans yeux thunes, pas trop mère Denis, hein. Elle te remarque. T'amorce avec un sourire bébé cadeau. Elle mousse sa culotte de saper un genou. Et son mari? Il dit rien, il s'en fout, c'est un ped. C'est tous des pèdes, les bourgeois. Bah alors, je serai jamais riche, moi, c'est tous des pédés. Elles se font chier, leurs bonnes femmes. Surtout, tu bouges pas de la terrasse. Tu la mates encore. Elle aussi. Pipo fait craque et va aux chiottes. Et elle t'appelle? Laisse-moi finir, con. Elle va donc au petit coin, avec son petit sac. Et elle écrit son numéro de téléphone sur un bout de papelard. Elle retourne à sa place et dit à son mari: alors, on rentre, chérie? Elle laisse passer son mari devant. Et quand elle passe devant ta table, mine de rien, elle pose le papelard devant toi, mon frère. Mais tu sais pas lire. Pauvre con. Un numéro de téléphone, t'as plus qu'à le faire. Elle te rencarde donc dans sa villa, planquée derrière une colline, avec une grande grille et des grands arbres autour. T'appuies sur la sonnerie de la lourde, t'entends l'interphone qui te dit: je t'ouvre, mon amour. La grande grille est sauve toute seule. Ah ouais? Et leurs clébards, qu'est-ce t'en fais? Ils ont toujours des gros clebs sans couleur, les riches. Et pour toi, elle a tout viré, tout est à toi. Tu traverses le jardin, tu bandes déjà. T'arrives à la porte de la villa. Elle t'ouvre, la salope. Avec une grande robe blanche, transparente. Tu mates les miches quand elle passe devant toi. Elle te prend la main. Elle te dirige vers le fauteuil. Elle te dépiaute de ta veste, tu t'assieds. Elle te propose whisky, champagne, mon amour. Elle remplit les verres. Santé. Santé. Elle te regarde avec des yeux vicelards. Propose sa boîte à cigares. T'en prends un. Elle te l'allume. Tu tires une grande bouffée. Et tu te laisses retomber sur le fauteuil. Et puis tu fermes les yeux. Puis tu sens ses doigts qui commencent à t'ouvrir la braguette. Et c'est parti, mon kiki. Ah, tu y fais sa fête, hein, comme un prolo, hein, jusqu'à ce qu'elle tombe. Comme ça, elle te rappelle. Si c'est elle, tu crées, t'appelles les potes. Elle te fout une liasse de bifton qu'elle te met dans la poche. Puis tu la revois souvent. Elle te présente sa sœur, sa mère, sa belle-sœur. Pas de chichi, tu te les envoies toutes. Pendant que le mari, bah, il se fait enculer sur son yak. Avec tes conneries, t'as fait dormir ma Madine. Il peut dormir. C'est lui qui fait les plans, puis c'est moi qui les exécute.
mecs, y'a les keufs. Y'a les keufs, merde les mecs. Y'a les keufs, je vous dis. Magil. Mec. Mec. Majid. Mec. Tes copains, vous venez d'où? T'inquiète pas, avec celui-là, on aura les autres.